Kito gi tu, meme kito duk cakak hal dio doh. Denge laki kito tu. Sebuk doh ke dio ni apo cakak buleh. Cakak nge dio doh. Duk kiro duk cakak hal dio. Tengoh jale tu. Pah sapa dio ni. Jadi kito duk depe doh ado kiro tu. Ha, jadi kito tidok tegerok nok gi, kato kito ore lain potong. Tapi sapa maso tu, jadi sepuh kito elok kato kito. Ore gerok pun kito belok. Masuk. Tu doh muak isteri tu, muak jenazah doh. Polih wi kertah namo dio. Lepah tu balik lah. Kito seperti biaso lah. Sudoh ambik jenazah ni, kereto itu tersidak tengoh panah. Lepah tu, sudoh tu, pete tu kito katuk kereto. Katuk, kito tingga bendo atah kereto. Dio buko pitu. Kito tok rajin jupo, tok rajin raso, tok rajin tu lagi. Kito kena rumoh kereto kito. Iyo. Kereto jenazah ni. Mari satu bau dio haluh, haluh, haluh sangak kito nok cerito. Apo itu bau dio? Tersangak haluh, tersangak wangi, tok nok cerito. Tok nok gambar ke. Nok kato wangi buke. Tapi dio mari secaro haluh. Aroma, aroma dio. Kito katuk pitu. Naik ke rumoh nengu. Nengu atah rumoh. Turun pulok. Turun. Puas tok puas hati. Yo. Dio buko balik. Duduk semeto. Mari pulok. Mari pulok. Lamo lah kito duduk pitu tu. Duk, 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 duk. Ambik tu. Tekatuk. Katuk. Naik ke rumoh tok leh duduk. Raso lagi pulok. Ha, pasal kito aroma dio tu kito tok nok gambar ke. Tok nok royak ore. Aroma gapo. Dio mari denge haluh, haluh masuk dale. Tok empat kali kito buko pitu. Pagi tadi takdok lah. Ha, kito buko pagi tadi takdok. Buke masjid, dio depe tanggo dio.